Dini ang normal sana musungo, sing semana sentipason rock bisas kare, na information tongo, na rang puisa tongo, sanata akai sana ni actually bising pasang sana ni berakano opa rang puisa kare, obrin bagai, kung ma hamai saya engta akai doktor nai motor rang puisa kare. Obrin bagai ang sana musungo sin doparong no, rang bai coba kangkai orang semua sabtaning bagai si pia babini jibono kai thangna bagai orang sob somoi जों roi jiboi maya obon bagai ang haina hai sana musungo buddhi rakangkai kongma information rakangkai bro information tui samong khai thang moton joba kangkai borok kaham kaina success life wathang manai tiparawa je bazar mani mathong mani borok asahida borok rei mano tabo sangta kai bigra gorib din income din khai aba hai location ang prongnai no kana jaga busuk majority busuk jonsongkha ate he area wa moni na kheto khaine jaga tongo na mukiting kaina tongo na polti rina jaga tongo na pun rina jaga tongo na wak rina jaga tongo na musuk rina jaga tongo te he jaga wa bororo bigarango te he jaga bororo gana khai gana ngo bigara khai bigarango maximum no borok o jaga bigarango te he jaga no samong hame samong khayo sak phalo koma saya samong khayo tangi hinga kai bohok supungna bagai ate he jonsokha koma area roko borok din income khayo din chao tangi din income khai din cha ha kai borok samong khai mai masaya monthani kuno income khai ni jaga sampoti krei tao sangsin tipasai area thangka sungnogo jaga khula jaga nok kaisa charidike pura bolong te he jaga wa jodono egri khaima kai mugini thagai kaima kai gawa samong kaham kaham khainani koma musuk tok pun wak emon ki mugiting thagaiting emon ki mugiting thagaiting emon ki musuk pun wak koma everything prani rok rimano tabo samung hoite nini anjoso bagan nini thaisuk bagan nini korok bagan mane samung bazaro je phol phokla mugiting thagaiting mangso hoite puntok ni jottona se tehe bolong rogo rinai ni mano ombagai dopani support nango dopani rengkreng ni buddhi share khainani nango tabo sung nugo nalkata dige dalong bosong rongno borok bwsakai unity borok maximum no agotla ro androso supply ri tongo borok askai androso kayo borok season no borok an season bo borok androso ri mano season no kotoba androso ri khai bongni family bongni area no rang puisa rogo available khai borok aji mano engkai abono ang sini dofarokno kok kwchana musungo sing rang bai chubai thanga kai sara jibono sang rang chubai thangnai haibano borok jiban develop ya ambagai agri phol phol khainani musuk phungdinani aborok sungchubana nango asungno kwchana taisa kok ang sana musungo tinin jotino panji dophan borok buin dophan borok adc hawa borok jotono hawi ma hangkai ain bill pass khai ma hangkai tini adc area borok aba haike mugiting kai khamo aba haike bagan kotor kai khamo aba haike musuk kotor ri khamo aba haike pun ri khamo aba haike wak phami kotor kari khamo tini borok puno bo top 1 ang khamo togo bo top 1 ang khamo musugo bo top 1 ang khamo mugiting bo borok top 1 ang khamo lebo bagan khaitin bo borok top 1 ang khamo thaijo bagan khaitin bo top 1 ang khamo everything phol tini borok top 1 ang khamo tini borok 70% hawa hapmai ni bagai borok ni je samung borok khlai mayang tongo asung